кашкалляз Катюша, ӝужытэсь ке но со ярдуръёс. Быдӟым ож вакытысь одӥгез валтӥсез кырӟан удмурт кылын чузъяське Ижкарысь Ленин ульчаысь азбарын. Элькунамы ньылетӥ куартолэзьысен азьланьтӥське «Тонэн артэ улэ, ветеран» акци. Репертуар та акцилы ми туж кема ик малпаськыса ӧм быръе, малы ке шуоно, малпаським, туж тодмо кырӟанъёс мед луозы шуыса. Нош огзэ кырӟанзэ, «Катюша» кырӟанэз, ми малпам огзэ куплетсэ гинэ ке но кырӟаны удмурт кылын, малы ке шуоно со туж трос калыкъёслэн кылъёсазы берыктэмын. Пётр Злобин Быдӟым Атыкай ож дыръя Приморьеын службазэ нуиз. Атыкай ожлэн кыкетӥ степенья орденэныз пусъемын. Азбаразы таӵе суредэз адӟыса тулкымъяськыны ик кутскиз, шуэ. Со ас вылаз шӧдӥз на, мар со сыӵе зэмос вормон нунал. Кто пережил войну, знает, как она закончилась, какая радость была у людей. Обнимались, целовались, шапки кидали. Туэ но, 75 ар ортчыса, озьы ик, дыр, пусйысалмы Вормон нуналэз. Но вакыт ас катъёссэ пуктӥз, уг яра люкаськылыны. Но элькунмы нимысьтыз ужрадэн матэктытэ Вормонлы 75 ар тырмон юбилеез. Та дыре Ижын 90 пала ожысь ветеранъёс, но тазьы кырӟаса Вормон нуналэз пумиталозы 54-ез гинэ. Акци улсын артистъёс вуозы котькудӥзлэн укно улаз. Ижкарын со кыстӥськоз 9-тӥ майозь. Милемлы, ми борды итӥськиз озьы ик Сарапул кар, озьы ик Глаз карын но, мукет каръёсын но со акция ортчоз, но ожын ожмаськись ветеранъёс доры вуозы артистъёс. Тросаз гуртъёсын но, тросаз черкогуртъёсын со луоз 9-тӥ мае. Малы ке шуоно, жаляса верано, трос соос ӧвӧл ни ми пӧлын. «Тонэн артэ улэ, ветеран» акциез ортчытыны 10 агитбригадаос кылдытэмын. Со пӧртэм ансамбльёсысь, коллективъёсысь артистъёс. Дорын пукон режим ялэм дыръя но Вормон нуналэз кулэезъя пусъём, шуо акциез радъясьёс. Нош 9-тӥ куартолэзе эшшо одӥг ужрад ялэмын. 19 часын элькунамы улӥсьёсты балконъёсазы оже пыриськем чыжы-выжыоссылэн туспуктэмъёсынызы потыса, «День Победы» кырӟанэз быдэстыны ӧтё. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».